ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin nyang muktabar di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Takzim keuhormatan lôn tuan istimewa kepada Teungku Geuchik Gampông Jeumpa nyang mulia, serta seluruh aparatur gampông, tuha peuet, tuha lapan, tuha adat, tuha pakat. Takzim keuhormatan lôn tuan kepada tuha peuet, tuha lapan. Takzim keuhormatan lôn tuan kepada ketua pemuda dan unsur kepemudaan gampông. Takzim keuhormatan lôn tuan kepada ibu-ibu PKK. Takzim keuhormatan lôn tuan istimewa kepada walid, abi, abati, walidi, pimpinan-pimpinan dayah, pimpinan-pimpinan balée beuet, insya Allah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Takzim keuhormatan lôn tuan nyang sangat istimewa kepada aneuk yatim, aneuk piatu, dan aneuk yatim piatu di gampông nyang mulia nyoe dan di sekitar gampông nyang mulia nyoe. Takzim keuhormatan lôn tuan istimewa kepada sahabat ulôn tuan Teungku Bahagia Geulumpang Minyeuk, dan insya Allah kepada seluruh hadirin dan hadirat yang hana mungkin kamoe sebutkan satu persatu. Tameudoa bak Allah Subhanahu wa Ta'ala nyang trok keunoe malam nyoe, nyang ka berpartisipasi dalam acara nyoe. Tameudoa bak Allah beugeupeuamphon desya di Allah, beugeutamah amai di Allah, dan neubri syurga di Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Allah ya Rabbal. Mak ayah sekalian nyang geupeumulia di Allah, abi-abi, ulôn tuan lakée meuáh eunteuk apabila dalam penyampaian ulôn tuan na haba-haba ulôn tuan nyang kureueng berkenan, na kata-kata ulôn tuan nyang kureueng layak neudeungoe. Nyoe jaroe 10 ateueh ulée, ulôn tuan meulakée meuáh bak gurée-gurée banmandum. Ulôn tuan mak trok bunoe lheueh seumayang Maghrib keunoe bak teumpat nyang mulia nyoe. Ulôn tuan na saboh pandangan nyang cukup ulôn tuan takjub. Nyang meuhidang aneuk muda ulôn tuan kalon. Rata-rata aneuk muda, nyang sambot ulôn tuan aneuk muda, nyang arahkan moto Pak Geuchik ngon aneuk muda. Nyoe gurée sekalian, peureulée tacontoh di gampông-gampông nyang laén. Uroe nyoe mak ayah sekalian, gurée-gurée nyang duek di ateueh kursi mangat nyoe, nyoe dua uroe teuk ureuëng nyoe ka tuha-tuha. Kamoe nyang di ateueh mimbar nyoe, nyoe hana treb lé, tapi aneuk-aneuk muda sebagai penerus-penerus bangsa, aneuk muda nyang jaga marwah-marwah gampông nyoe. Beuna kheueh aneuk muda saboh keukompakan, beuna aneuk muda saboh keusatuan untuk terus berjuang, terutama dalam memperjuangkan agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka aneuk muda, sigohlom ulôn tuan sampaikan jauh teuntang Maulid Nabi, aneuk muda ulôn tuan harab bak ureuëng droen, khusus jih aneuk muda gampông nyoe dan aneuk-aneuk muda gampông laén nyang trok keunoe. Meunyoe jeuet hai adik-adik ulôn tuan sekalian, sebagai generasi penerus bangsa, sebagai ureuëng nyang akan peutimang nanggroe 2, 3, 4, 5 thon nyang akan datang, bak ureuëng droen paleng kureueng lagée geusampaikan di para ulama, beuna peuet boh macam peukara. Nyang peurtama, hai aneuk muda, adik-adik ulôn tuan nyang mantong jeuet-jeuet nyoe, bak ureuëng droen nyang phon beuna sahihul akidah. Akidah beukeuh, akidah bék teugoyahkan. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Pat mantong neuduek, ho mantong neujak, singoh neujak beurniaga, neujak keudeh u luwa nanggroe, bék tuwoe kalimah nyan lam dada, bahwa geutanyoe na Allah, bahwa Nabi Muhammad merupakan utusan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyang keudua, na bak geutanyoe sahihul ibadah, ibadah beubeutôi. Geutanyoe taudeb lam donya nyoe adoe sekalian, lakée meuáh. Mak, Allah tujuan neupeuudeb geutanyoe sipeue sagai. Ka lheueh neuterangkan dalam Al-Qur'an, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Hana Lôn peujeuet manusia, hana Lôn peujeuet jin, keucuali illa liya'budun, untuk beribadah kepada Lôn. Maka ci neubayang, mak, meunyoe geutanyoe han tatem ibadah, meunyoe geutanyoe han tatem seumbahyang, meunyoe geutanyoe han tatem puasa, han tatem peubuet nyang geuyue lé Allah, maka tujuan Allah ngon tujuan geutanyoe udeb hana saban bak logika, Teungku, bak adat, bak hakikat urusan Allah. Pane mungken geupeutamong tanyoe lam syeuruga meunyoe tanyoe hana ibadah. Abang-abang ulôn tuan, bak neupeugét mulod ka cukup gét, bak neupeumeriahkan mulod cukup gét, neukeurija cukup ikhlas, tapi saboh teuk mantong neutamah, saboh teuk mantong neujaga, bék neupeutinggai nyang saboh nyoe. Peue Teungku? Bék sampai tuwoe seumbahyang. Lagée geupeugah di gurée geutanyoe bunoe, pat mantong taduek, pat mantong tadong, seumbahyang bék tinggai. Na ureueng-ureueng tanyong bak ulôn tuan, "Teungku, di kamoe tiep thon geupeugah mulod. Meunyoe meukeurija keu mulod, meuhabéh-habéh. Tapi kamoe hana seumayang. Tapi teuratak nyan kamoe peudong. Panggong teumpat droeneuh dong nyoe kamoe nyang peudong. Nyan khanduri kamoe nyang beuôt, Teungku. Nyan panitia kamoe man bandum, Teungku. Teungku, tapi kamoe nyang hana seumayang sagai, Teungku. Peu kheueh kamoe tamong syeuruga, Teungku?" Na ureueng tanyong bak ulôn tuan. Lôn peugah, "Teungku, tamong." "Man hana seumayang?" "Aku tamong siat sagai." "Trok keudeh peubuet?" "Jak peudong-peudong tenda." "Alheuh nyan, Teungku?" "Teubiet lom." Karena pakon? Hana sembahyang. Maka aneuk-aneuk muda, cinta keu Nabi ka beureh, cinta keu Allah ka beureh, cinta keu agama ka beureh. Tapi bukti cinta salah saboh tanyoe adalah tapeudong sembahyang siuroe simalam limong boh watée, nyan ka beureh. Meunyoe akidah ka beutôi, ibadah ka beutôi, sembahyang ka beutôi, nyang keulhée mantong tajaga, Teungku, sihhatul jismi, badan beuseuhat. Lakée meu'ah, jinoe ramé that aneuk-aneuk geutanyoe nyang hana seuhat di badan. Kon kana sakét, kon kana keunong gula, kon kana keunong kolesterol, kon kana peue laén, tapi adik-adik geutanyoe hana seuhat, lakée meu'ah mak, kana keunong daripada narkoba. Cukup le uroe nyoe meunyoe taduek di Beureunuen, meunyoe tajak u Lhoksukon taduek bak keudée Lhoksukon, meunyoe tajak u Lhokseumawe taduek lam kota Lhokseumawe mak. Rata sagoe takalon aneuk-aneuk muda sakét. Pakon? Aneuk-aneuk muda nyang hana seuhat di badan, ka keunong narkoba. Adoe, ho nyang kajak adoe, bék toe ngon narkoba. Nyoe amanah lôn adoe. Amanah lôn adoe. Bék toe ngon narkoba. Lam donya jilét di peulisi adoe. Uroe akhirat hana bahagia ngon Allah Subhanahu wa Taala. Keupeue kah kaya adoe? Na rumoh keudua tingkat. Peurumoh kah bahagia iduek inoe. Kah kamita péng pat laén ngon kajual narkoba. Mak keuh sakét teungoh han keuteumé woe. Mak keuh sakét han keuteumé jingeuk. Mak keuh maté han keuteumé kalon jeunazah mak. Keupeue tanyoe kaya, keupeue tanyoe le péng, tapi ureueng syik keuh sakét, geutanyoe han tarumpok. Nyang ka keunong-keunong narkoba adoe piôh. Nyang ka keunong-keunong narkoba adoe piôh. Ka patéh lôn adoe. I Junaidi nyoe mak lakée meu'ah. Ipeugah i gob jinoe meunyoe hana keunong narkoba hana hebat. Meunyoe hana keunong rukok hana hebat. I Junaidi nyoe bék ilée narkoba, rukok hana keunong. Hebat agoe. Lakée meu'ah. Ilôn hana lôn piep rukok, tapi hebat. Jameun ipeugah nyang hana piep-piep rukok bencong, nyan ikheun. Uroe nyoe lôn kalon bencong-bencong ka ipiep rukok. Maka adoe, piôh daripada narkoba. Piôh daripada nyang meurusak-meurusak badan. Lakée meu'ah. Nyang keupeuet, akidah ka beutôi, ibadah ka beutôi, seuhat badan ka sép. Nyang keupeuet, beuna mantong bak tanyoe untuk melengkapi kebahagiaan geutanyoe, akhlak beumulia, beulagée akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulôn tuan yakin, sunggoh-sunggoh that. Meunyoe bak kamoe mak di daerah-daerah kamoe, meunyoe mulod lagée nyoe nyang meuidang ureueng-ureueng tuha.